Kami po miyembro kay aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas and KBP Philippine Standard Time hali sa Pag-asa alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halit sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangarangkan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Go ahead. Bas dakol na bilang nin mga Bicolanong estudyante ang piglalauman na mapa-enroll sa mga pampublikong eskwelahan ngunyan na school year 2024 hanggang 2025. Sa estimate ng Department of Education o DepEd Bicol, posibleng umabot sa 1,758,628 ang total na bilang kan mga mapa-enroll. Mas halangkaw ini nin 1.46% kumpara kan nakaaging taon. Kung matatandaan, nagpuuna kan Hulyo 3 ang na-enrollment asin madurar ini sundo Hulyo 26, 2024. Sigun sa DepEd Bicol, nagkapirang paagi ang pwedeng gibuhon kan mga estudyante para sinda makapag-enroll. Enot kini iyo ang in-person enrollment o ang personal mismong pagpasiring sa mga eskwelahan. Ikaduwa, iyo ang remote enrollment o ang pagpa-enroll sa paagi nin pag-message sa mga official cellphone number asin email address kan eskwelahan. Asin ikatulo, iyo ang Dropbox enrollment. Kung sa mga Dropbox na ni, iyo niya mismo sa mga eskwelahan asin sa mga barangay hall, kataning o kaya harani sa mga pampublikong eskwelahan kan DepEd. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Dagdagan tapa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, marhay na hapon. Please go ahead. Legacy Hospital ang gustong mangyari kan Administrasyong Marcos sa pagi kan ako Bicol, digdi sa Albay sa pagkipagtabangan man o kaya sa papakinabangan ini kan Bicol Region. Sinabi ni ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. na duwang darakulaon na building ang itutugdok. Iko po na nangani sa dating BRTTH compound. Ang saro kani 20 stories. Ang saro 10 stories na magiging modernong ospital sa Bicol. Siring kan St. Lucas, inipampang modernong ospital sa Manila, kompleto pasilidades ang plano. Kaya yaonan padagos sa pagtutok kan ako Bicol sa tabang ni Congressman Joey Salceda na mangyari na ang Legacy Hospital na plano digdi sa Albay. Al Armario, DCGB. Thank you so much, Kumpadring Al. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, inaprubaran ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang planong pagbakal nin mga dagdag na multi-role fighter aircraft kam Puwersas Armadas kan Pilipinas na magagamit sa pagpapakusog kan kakayahan sa pagdepensa kang nasyon.
Ini ang ipinahayag ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. matapos ilatag kay Presidente Marcos ang updated defense plan na bantay kalayaan sa ginibong Major Command Conference sa Campo Aguinaldo. Sinabi ni Bronner na daipang nabibilog na desisyon sa kung anong klaseng MRF aircraft ang babakalon kang Pilipinas asin kung gurano kadakol ini. Maski igwanin 12 unit kan FA-50 ang Philippine Air Force, aminado si Bronner na dai ini magkakanigo tanganing depensahan ang Pilipinas hali sa manlain-lain na mga patakot. Sigun kay Bronner, ang kaipuhan iyon mas dakula, mas makaskas asin mas matibay na multi-role fighter aircraft arog kan F-16, kan Lockheed Martin asin JAS-39, kan Swedish Saab na iyon posibleng contender para sa proyekto. Tinaawan doon pa kan AFP Chief na ang pagbakal kan mga ekipays iyon para sa external defense na parte kan Horizon 2 kan AFP Modernization Program. Mientras tanto, padagos ang pagmantinir kan Chinese Coast Guard vessel 5901 o ang The Monster sa Sabina Shoal. Ipinahayag ni dating US Air Force Colonel asin dating Defense Attaché Ray Powell ang pagtinir ka nasabing barko sa West Philippine Sea asin patakot sa Philippine Coast Guard vessel na BRP Teresa Magbanwa. Sa ultimong update kan maritime security expert, ang monster ship kan China igwaning nasa 600 metros ang distansya sa Teresa Magbanwa na kapwa na sa laog kan West Philippine Sea. Ang BRP Teresa Magbanwa iyon dati nang nakaistasyon sa Escoda Shoal, magpuon pa kan Abril asin nagbabantay sa mga napapareport na reclamation activities kan China sa lugar. Ang Escoda Shoal igwaning distansyang 775 nautical miles o 140 kilometros hali sa Palawan. Inina sa irarumpakan 200 nautical mile exclusive economic zone kan Pilipinas. Mientras tanto, pinag-anunsyar ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na magiging parte na kan battle dress uniform kan militar ang PATS kan bandera kan Pilipinas. Ipinaluwanag ni General Browner na ini para ipahiling ang patriotism asin solidarity kan kada soldados bilang malinaw na pagirumdom sa mandato kan AFP na ibusol ang soberanya asin territorial integrity kan Pilipinas. Parte ini kan pakikisumaro kan Puwersas Armadas kan Pilipinas sa espersos ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ibusol ang national pride asin pagkasararo kan mga Pilipino. Dagdag pa kan AFP Chief na ang pagdidisplay kan bandera kan Pilipinas sa uniforme kan mga soldados nagsisirbing representasyon sa pagbusol kan AFP kan sa indang misyon na may integridad. Sa iba pang bareta, nakulugan si dating Senador Ping Lacson matapos mahiling ang simbagan ninda Senadora Nancy Binay asin Senador Alan Peter Cayetano. Ipinahayag ni Lacson sa Instagram sa iyang hirit matapos ang pagdebate kan dua. Sigun kay Lacson, mantang ang pikukonduktang public hearing kan Committee on Accounts, tamang lakdang kan presenteng liderato sa Senado, invelto sa issue kan unpublic funds, alagad ang nangyaring mainit na pinagbinalyuhan nin tataramon kan duang dating pag-iriba sa Senado, makulog paghilingon sigun kay Lacson. Magigirumduman na nagresulta sa mainit na debate ang paghampangan ni Binay asin Cayetano sa pagdadangog kan Committee on Accounts sa kontrobersyal na bagong Senate building. Dahil sa mainit asin tikan kan dua, nag-walk out pa ang senadora.
Mientras tanto, posibleng may panibago na naman na oil price hike na masabat sa mga motoristas sa maabot na Martes, Hulyo 9. In kaso mangyari ini, iyon na ini ang pang-apat na sunod na semana na aumento sa produktong petrolyo sa nasyon. Base sa tulong aldaw na trading sa Min of Platts, Singapore, ang gabos na petroleum products naglangkaw. Ang gasolina nagrehistro nin paglangkaw nin 1.41 sentimos kada litro, asin ang diesel 45 sentimos kada litro, asin ang kerosene 57 sentimos man kada litro ang aumento. Sigun kay Leo Bellas kan Jetay Petroleum o kay kan Jetty Petroleum na ang mayor na rason kan padago sa paglangkaw, iyan piglalauman na mas halangkaw na demand para sa petrolyo sa mga masunod na aldaw sa tahaw kan geopolitical tension sa Medio Oriente. Sigun pa kay Bellas, ang presyo kan imported oil pwedeng bumaba nin diit sa ultimong duwang trading days, pero bako ini sufisyente tanganing mapugulan ang sarupang round nin oil price hike sa merkado sa Pilipinas sa masunod na semana. Ang mga produktong petrolyo padagos ang pag-aumento sa Pilipinas pon pa kan Hunyo 18. Sigun sa impormasyon, ang presyo kan diesel nag-itaas ning sobra sa 4 pesos kada litro, mantang ang gasolina suminakat sa sobra sa 3 pesos kada litro. Abiso kan mga oil companies na ang pinal na aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo sa indang ipapaskil sa Lunes na udto. Sa iba pang bareta, ibubusol ni incoming Education Secretary Juan Edgardo Angara Jr. ang programang mataunin mas epektibong access sa mga paratukdo sa mga loans na may hababang interest. Ini ang makakatabang tanganing makapagkonsentrar sa indang trabaho. Sigun kay Angara, naaraman niyang pig-applyan kan mga paratukdoan mga pautang na may halangkaw na interest na nagiging difficile sa sainda sa mga financial institution sa laog nin sarong taon. Dahil digdi makikipagkoordinar ang sa iyang opisina sa mga government financial institution arog kan GSIS, DTI, Small Business Corporation, asin iba pa para makabilog nin loan program na may hababang interest. Kaipuhan man na may access ang mga paratukdo asin matawan sinaning preferential treatment. Mientras tanto, nagtutubod ang incoming Education Secretary na magakaigwanin paglangkaw sa sweldo kan mga paratukdo sa mga masunod na aldaw. Mabuelta ang detalyes kan mga bareta pakarilis kan nagkaperang pagirumdum. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and by I'm night. a busugera, mag-savers ulit, busog meals all day, 99 na lang. All day, daming choices. I'm a busugera, For breakfast, lunch, and dinner. cheesy egg pizza, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. I'm a busugera. Mac-savers, sulit busog meals all day para I'm a busugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. McSavers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore.
If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Sapat na ba ang lakas mo? O nagpapalakas ka pa? Para tulong lumakas pa ang katawan, mag-Redicon Forte. May muscle-building amino acids na tumutulong magpalakas ng katawan with proper diet and exercise. Kapag lumalakas ang katawan, mas lumalakas din ang loob para abutin ang bawat ambisyon, anuman ang hamon. Lakas ng katawan, lakas ng loob, lakas na kaya ang ambisyon mo. Mag-Revicon Forte, araw-araw. Lakas! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso kita ka na detalye sa lado nasyonal. Aminado ang Department of Agriculture na makaka-afektar sa rice importation asin sa presyo kan bagas ang posibleng pag-issue ng temporary restraining order laban sa Executive Order number 62 o tapyas taripa sa imported na bagas. Matatandaan naglatag ang sarong grupo kan mga paraoman ning petisyon sa Korte Suprema tanganing hagadon ang pagpapaluwas nin TRO sa EO 62. Sigun kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Meza, kung madagos ini, posibleng magresulta ini sa delay pag-abot sa rice importation sa nasyon asin mapipendyente ang piglalauman na pagbaba kan retail price kan bagas sa merkado. Sa ibong kaini, siniguro ni Meza na nakahanda naman ang gobyerno na simbagan ang posibleng implikasyon kan TRO. Sinabi niya na nagbaba na ang presyo kan bagas sa international market asin ang piglalauman na paghali naman sa export ban kan India. Sa ngunyan, nagkakawat pa sa 47 pesos sagkod 51 pesos ang kada kilo kan imported regular milled rice sa Metro Manila, mantang 52 pesos sagkod 55 pesos naman ang kada litro o kada kilo kan well milled rice. Ipigbubusol ni dating Health Secretary sin House Deputy Majority Leader asin Iloilo Representative Janet Garin na dapat matawan ng libreng maintenance na bulong para sa mga taong may diabetes asin hypertension asin dapat kasabay ini sa mga tututukan sa irarom kan 2025 national budget sa irarom kan sektor kan salud. Ini kasunod kan pahayag ni House Speaker Martin Romualdez na sisiguruhon kan Kamara na magkakanigo na pundo para sa salud sa propestong 6.352 trilyones de pesos na budget para sa taon 2025.
Apwera kay ni hinagadman kan kongresista na magkaigon ning libreng cancer treatment sa nasyon. Sa irarom kan medical assistance program, pigtatauan nin tabang pinansyal ang mga individual na nangangaipuhan ning atensyon medikal. Nagluya sa 3.7% ang headline inflation rate sa nasyon kan bulan ning Hunyo na masababa nin 0.2 kaya 0.2% kumpara sa 3.9% kan bulan ning Mayo. Sa pahayag ni PSA National Statistician as in Civil Registrar General Dennis Mapa na ang mga rason na nakabusol sa pagbaba kan inflation rate iyon mas bagulbul na pag-itaas kan presyo kan housing, tubig, elektrisidad, gas asin iba pang petrolyo asin mas bagulbul na pag-umento kan presyo kan pamasahe pati na ang presyo kan restaurants asin accommodation services. Mientras na nairehistro man ang mas makaskas na pag-itaas kan presyo nin pagkaon asin inumon kan Hunyo kumpara kan bulan nin Mayo na iyon pinakang dakulang ambag sa overall inflation kan nakaaging bulan. Mas kinagbaba mas namatean kan bottom 30% income households kan nakaaging bulan ang inflation rate nin 5.5%. Sangunyan, nasa 3.5% na ang average inflation rate sa primerong 6 na bulan kan presenteng taon. Ipinahayag kan National Economic and Development Authority na pighalat pa kaini ang kopya kan petisyon kan nagkapirang grupo kan mga paraoma na naghagad na ipapundo ang Executive Order number 62. Inian kasuguan na nagpapababa sa taripa kan mga imported na bagas asin iba pang produktong agrikultural. Sa sarong pahayag, sinabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na pighalat panindan opisyal na kopya kan petisyon asin igagalang nindaan proseso kan ley. Siniguro kan opisyal na sa paagi kan Office of the Solicitor General mataunin kasimbagan ng NEDA sa tamang panahon. Kasabay sa respondent sina Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Executive Secretary Lucas Bersamin sa petisyon na ipiglatag kan manlaylay na grupo kan mga paraoma sa Korte Suprema. Big question kaini ang legalidad kan Executive Order number 62 na nagpapababa kan taripa sa imported na bagas. Ultimong detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Posibleng maipaluwas na ang bakuna kontra African swine fever sa lalong madaling panahon. Ini kasabay kan pakikipagtabangan kan Food and Drug Administration as in Department of Agriculture tanganing maaraman kung gurano ka-efektibo ang mga bakuna na gagamiton para labanan ng ASF na haloy ng panahon ng nagkaka-afektar sa mga hog raisers. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel, posibleng sa masunod na 2 semana aaprobaran na kan FDA ang commercial trial kan bakuna kontra ASF. Pagkatapos kan commercial trial, tulos nang isusunod ang commercial distribution. Sigun sa opisyal, naging efektibo ang nasabing bakuna sa Vietnam asin naglalaom ang DA na magiging efektibo ini sa pagkontra sa ASF sa nasyon. Salado kan Karawat, gadan o kaya salado kan Bareta sa ibang nasyon. Gadan ang nasa 89 mga migrants matapos ang paglubog kan bangka na sa indang pinaglulunadan sa kadagatan kang Mauritania. Sigon sa Mauritanian Coast Guard na nailigtas nindaan 9 na katawo kasabay ang 5 anyos na aking babae. Nangyari ang paglubog sa kadagatan parte kan Atlantic Ocean harani sa siyudad kan Indiago. Nagtutubod ang mga otoridad na overloaded ang bangka kan mangyari ang aksidente. Salado kan sports, inumaw ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang Gilas Pilipinas sa kapangganahang kaini kontra sa Latvia na pang-anom sa World Basketball Ranking sa ginibong 2024 FIBA Olympic Qualifying Tournament.
Sinabi ni Speaker Romualdez na ipinahiling kan Gilas Pilipinas ang sa indang tibay na representar ang Pilipinas sa prestihiyosong kompetisyon. Pinanginutan ni Coach Tim Coe ng Gilas Pilipinas sa laban na ginibo sa Arena Riga. Sigun kay Speaker, bako na sana ini simpleng gana sa scoreboard kundi sarong gana para sa puso kan kada atletang nangangarap na representar ang Pilipinas sa international na kompetisyones. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa direksyon na sin pamamayo ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, June Napoli sa Control Technical, sa IT, si Jerome Nico Martinez, ako po ang sa indong naging tagapaghatod Bareta, si Pio Fernandez. Salamat, happy weekend! Makulugan pa yo